Zoo siab thiab nyob zoo rau ib tsoom me phooj ywg thiab ib tsoom saib txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no thiab. Hnub no ces kuj muaj ib tug kwv muab tau ib zaj sab sij huam lossis hais tias nws lub neej tuaj rau kuv tham rau saum huab saum cua no peb sawv daws tau mloog thiab. Txawm tias kuv yuav muab tham tsis zoo mloog thiab tsis zoo qhov twg los ib tsoom phooj ywg sawv daws nej zam lub txim pub rau kuv thiab. Ntawm tus kwv ho zam txim pub rau kuv thiab. Yog koj muab tuaj rau kuv lawm ces kuv yuav muab tham li os kuv ntiag tug thiab kom sawv daws thiaj zoo mloog thiab zoo to taub thiab na yom. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws yog leej twg los hauv no tsis tau txhawb nqa kuv no ces ho thov pab txhawb nqa kuv thiab, pab đăng ký rau kuv thiab yom, pab txhawb nqa rau kuv thiab kom kuv thiaj li muaj siab tshawb fawb thiab kuv thiaj li muaj siab tham rau peb sawv daws tau mloog nyob rau saum huab saum cua no ua kev lom zem thiab yom. Ces txuas ntxiv no mus kuv yuav muab tus kwv no lub neej los tias tus kwv no zaj sab sij huam los tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug hnub laug hmo nyob rau saum no thiab. Ces nyob ntawm kuv lub neej no ces peb ua neej nyob rau toj siab txom txom nyem khwv khwv liaj khwv teb yom. Ces kuv muaj thaj tsam hnub nyoog los ntawm li 15 xyoo xwb no ces peb tsev neeg no ces muaj yog peb kwv tij ho ob tug muam na yom. Ces kuv ces yog tus tub uas yau tus ntxhais ntxawm hlo na yom, ces kuv ob tug tij laug hlob no ces ib tug tij laug hlob ces twb yuav poj niam lawm thiab, ho tus tij laug nrab no ces tsis tau yuav poj niam na yom, thiab kuv no tsis tau yuav poj niam na yom. Ces los rau lub sij hawm thaum ntawd ces yog lub sij hawm uas tseb tseb nplej na yom, hlais nplej na yom, yuam kev zog thiab, hlais nplej na yom. Ces kuv thiab kuv tus tij laug Oob Txawm mus nrog peb ib tug txiv ntxawm, lossis tias kuv txiv tus kwv na yom, hlais nplej thiab sau nplej no ces mus ces lub sij hawm ntawd ces hnub nyoog thaj tsam li 15 los tiam sis 16 xyoo ntawd na yom. Ces Oob Txawm mus nrog kuv tus txiv ntxawm ntawd hlais nplej na, ces Oob mus hlais hlais nplej ces lawv kuj tias hlais hlais nplej tsaus ntuj ces lawv kuj tias neb puas mus yos ua si los tiam sis tham hluas nkauj ntawm lawv lub zos no ces muaj ib co tub hluas thiab na yom. Ntawm lub zos ces muaj ib co tub hluas thiab ces lawv kuj tias li neb puas mus tham hluas nkauj los sis tias mus yos ua si no na yom. Thaum ntawd ces kuv tus tij laug no ces nws kuj hlob ces nws kuj tias mus los mus no, tab sis kuv tias twb tsis paub mus ua si thiab xyov puas mus no na yom. Ces lawv kuj yaum yaum ces kuj nrog lawv mus na. Kuj nrog lawv mus ces nyob ib thaj tsam ntawm kuv tus txiv ntxawm lawv no na ces muaj ib lub zos nyob ntawm ncauj ke los sis ntawm lawv lub zos ntawd tom ncauj ke no na yom. Ntawm kev mus tom peb lub zos mus no ces nyob ntawm ncauj ke ntawm lawv lub zos thiab na yom. Ces peb txawm rov qab tuaj tham hluas nkauj los sis tias tuaj yos ua si rau ntawm lawv lub zos nyob tom ncauj ke ntawd yom. Ces peb tuaj na yom, peb tuaj ces tuaj txog ces tsis paub tham hluas nkauj tiam sis tuaj txog ces pom ib tug hluas nkauj na yom, pom ib tug hluas nkauj na. Pom ib tug hluas nkauj ces kuv txawm nyiam nyiam ces kuv cov tij laug thiab cov kwv tij nyob ntawm kuv tus txiv ntxawm lub zos ntawd los peb sawv daws tuaj ces sawv daws kuj nyiam nyiam ib yam thiab na yom. Tiam sis peb tuaj ces tsis paub tias xyov yog li cas na yom. Peb tuaj ces tus nyuam ntxhais ntawd ces lub npe hu tias Choo no na yom. Peb tuaj ces tsis paub tias yog li cas na yom, ces tus hluas nkauj ntawd ces txawm nyiam kuv. Kuv mas hnub nyoog me zog, ib yam li sib hais tias hnub nyoog nyuam qhuav nto plaws hluas nraug xwb ces tsis tshua paub tham hluas nkauj thiab tsis tshua paub hais lus thiab, tiam sis tsis paub tias yog li cas ces tus hluas nkauj ntawd ho nyiam kuv dua cov kuv tus tij laug thiab cov kwv tij ntawd yom. Ces peb txawm tuaj tham tham ces kuv txawm li, nws nyiam nyiam kuv thiab ces kuv txawm muaj siab, muaj siab muaj zoo siab no yom. Ces txawm li mob mob siab ces txawm nyiam nyiam tus hluas nkauj no ces peb mus tsev na, peb tham ib hmos no nrog tham lus ib hmos ces zoo siab na yom. Ces li lub ntiaj teb no hloov pauv tag nrho, tej me nrauj me tsuag no hloov pauv tag nrho li na yom. Ces hmo no peb mus tsev ces rov qab mus txog tsev ces mus ua liaj ua teb ces tsis tsheej liaj tsheej teb li lawm, mus ua liaj ua teb los xav ntsoov txog tus hluas nkauj ntawd xwb yom. Ces Nyob nyob ces ua liaj ua teb ces txawm pheej nco nco ces peb txawm rov qab tuaj. Tuaj tuaj ces tuaj tuaj li ob peb hmo ob peb hmo na yom, ces nyob nyob ces cia li tuaj swm swm tus hluas nkauj thiab nyiam nyiam tus hluas nkauj ntawd na yom. Tab sis los ntawm tus hluas nkauj no ces nws yeej muaj ib tug hluas nraug, tiam sis tus hluas nraug no mas mus kawm ntawv deb lawm yom. Tus hluas nraug no lub npe hu hais tias Kub no yom, tab sis mus kawm ntawv deb na, mus kawm ntawv deb txawv nroog lawm na yom. Ces tus hluas nraug no mus kawm ntawv deb ces nws txawm pom kuv ces nws txawm nyiam kuv na yom. Ces tham tham no ces ntev no ces niam txiv los kuj paub tias kuv tham nws, ho niam txiv los kuj paub tias hluas nkauj Maiv Choo no los nws tham tus hluas nraug Kub no thiab yom. Ces tham tham ces ntshe niam thiab txiv, tus hluas nkauj no niam thiab txiv los ntshe tsis pub tus hluas nraug Kub no yuav los sis tias tham nws hluas nkauj no thiab na yom. Ces tus hluas nkauj no niam thiab txiv yeej paub tias kuv hnub nyoog tseem me thiab, tiam sis hais tias yog tias koj nyiam Choo ces koj tuaj yuav Choo, ho hais txog ntawm tus Choo tus hluas nraug Kub no ces peb tsis pub yuav na yom. Ua ces kuv txawm muaj muaj siab ces kuv los nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv ua liaj ua teb los kuv tsis muaj siab ua li lawm ces kuv txawm tias kuv yuav poj niam no na yom. Hnub nyoog tseem me na, thaj tsam li 15 16 xyoo xwb tiam sis mas txawm sis hais tias yuav poj niam no ces niam ntxawm thiab txiv ntxawm tias koj yuav leej twg no ces kuv thiaj tias kuv yuav tus me ntxhais uas hluas nkauj Maiv Choo nyob puag nraum lawv lub zos nraud no na yom. Ces kuv txawm los yuav tus, kuv txawm tias kuv yuav yuav tus hluas nkauj ntawd no na yom. Ces nyob nyob ces peb nrog niam ntxawm thiab txiv ntxawm lawv ua liaj ua teb tag ces yuav los tsev, kuv tus tij laug thiab wb txawm yuav los tsev na yom. Ces kuv lub me siab ces txawm ua ywj fab ywj fwj ua dog ua dig cuag li siab ntsws tsis muaj tag ces kuv txawm cia li los ntawm lawv lub zos ntawd no mas peb muaj ib yim txheeb ze nyob ntawd thiab yom. Ces kuv thiaj tias li ces tij laug koj mus tsev, kuv mam li, kuv nrog tham hluas nkauj ib ob hnub los sis ib ob hmo li ntawd, kuv mam li lawv qab los no na yom. Ces kuv tus tij laug txawm los tsev na yom, ces kuv txawm los nrog peb yim txheeb ze kwv tij ntawd nyob, nyob nyob tau ob peb hmo na, nrog hluas nkauj nyob nyob ces kuv mus tham hluas nkauj no ces kuv tus hluas nkauj no ces tus hluas nraug uas phooj ywg uas hluas nraug Kub ntawd no yom, kuv tus hluas nkauj ntawd tus Kub hluas nraug no yom, kuj tuaj thiab tiam sis thaum ntawd ces kuv tus hluas nkauj kuj tsis nyiam tus hluas nraug ntawd lawm li thiab, ces kuj nyiam nyiam kuv lawm na yom. Nyiam kuv ces tus hluas nraug no txawm me ntsis npau npau los sis tias me ntsis chim chim ces nws txawm cia li mus kawm ntawv lawm na. Nws txawm cia li mus kawm ntawv ces nws txawm tsis los na ces kuv nrog nws nyob nyob, kuv tham tham nws ces tau ob hmo peb hmo li ntawd ces kuv txawm los tsev na. Kuv txawm los tsev lawm ces nws kuj tau npawb xov tooj thiab sib sib hu ces nws kuj tias nws nco kuv thiab nws kho kho siab no na yom. Nws kho kho siab no ces nws txawm mus noj tshuaj no yom, nws txawm mus noj tshuaj tuag no yom. Nws txawm mus noj tshuaj tuag tiam sis hmoov zoo niam thiab txiv ho mus cawm tau thiab ces peb yim uas Hmoob uas kwv tij ntawd no yom, peb yim Hmoob kwv tij ntawd txawm cia li tuaj xa xov tuaj rau kuv hais tias koj tus hluas nkauj nco nco koj no yom, nco nco koj twb noj tshuaj, twb noj tshuaj es twb yuav luag tuag no ne yom. Yog tias koj nyiam thiab koj hlub nws ces kav tsij tuaj yuav, tsam nws noj tshuaj tuag ces lawv ho ua li cas rau koj lawm tiam sis rau txim rau koj no na yom. Ces kuv kuj ntshai ntshai thiab kuv kuj nco nco thiab kuv thiaj txhawj txhawj thiab ces kuv thiaj tias ua li ces mus yuav kiag no na yom. Ces kuv thiaj li hais kuv niam thiab kuv txiv lawv tias kuv nco nco hluas nkauj ces kuv yuav mus ntsib kuv tus hluas nkauj thiab kuv yuav mus yuav kuv tus hluas nkauj los ua poj niam no yom. Ces niam thiab txiv lawv kuj hais tias niag me li koj es puas tau paub yuav poj niam thiab yuav tau poj niam puas paub hlub poj niam no yom. Ces kuv kuj tias kuv paub no thiab no yom, thiab paub hlub thiab paub nrog poj niam pw thiab no na yom. Ces lawv kuj tias yuav los puas sim yuav thiab yom. Niam thiab txiv los laus laus thiab, liaj teb los ntau ntau thiab niam tij thiab tij laug thiab xwb ces tus tij laug nrab los tsis tau yuav poj niam thiab ces kom kuv yuav los kuj yuav no na yom. Ces kuv thiaj tuaj rov qab tuaj lawm na yom, thaum ko mas tuaj mus kev taw xwb os. Ces lawv kuj xa kuv tuaj txog ntawm kev loj ces kuv kuj mus kev me los rau pem peb yim txheeb ze no na yom. Ces ntawm peb yim txheeb ze no mas kuj muaj ib co kwv tij nyob ze ze li ntawd kuj yog yuav tus hluas nkauj no tus niam laus thiab yom. Ces kuv tuaj nyob ze ze ntawd ces lawv kuj piav ub piav no hais ub hais no rau kuv thiab ces kuv muab siab no yom. Ces kuv tuaj nyob nyob ces kuv tham tham tau nws ob peb hmo ces kuv nrog nws pw tau ob peb hmo na yom. Ces nws txawm chim chim thiab kuv los chim chim hais tias nws muaj ib tug hluas nraug no ces kuv chim chim thiab no yom. Ces kuv txawm hais tias, Lwm es koj puas kam yuav kuv no na yom. Ces nws txawm tias hais tias dag no ces kuv thiaj tias tiag tiag no ces kuv thiaj li los na, thiaj li nyiag kev los na yom. Thaum ntawd mas nyiag xwb na, tsis qis tsev hais nyiag xwb na. Kuj tias tsis nyiag ob leeg txog txog seb yam tab sis peb Hmoob ces hais tias nyiag no na yom. Nyiag xwb ces wb txawm sib nyiag kev los ces wb los ces los kev taw xwb deb deb ntawm lawv lub zos los rau peb lub zos mas ntshe yog thaj tsam li ntawm 30 kis lus kev na yom. Tab sis nyuam yaus xwb ces pom qab hau ces paub tias yuav no xwb ces cia los li na. Ces thiaj li hu niam thiab txiv coj tuaj tos na yom. Ces peb lub zos thiab lawv lub zos mas mus dhau ib lub nroog na yom, ib lub nroog na ces wb los txog nram nroog, wb los ntawm kev me los txog nram nroog ces wb thiaj hu lawv tuaj tos ces peb ib tug kwv tij thiaj tuaj tos wb na yom. Tuaj tos wb ces tuaj tos tau wb los tsev ces txog los txog ces li qaib tag hu plig tag ces thiaj mus tshab xo lossis tias mus ua tshoob ua kos lossis tias mus npaj tshoob npaj kos tej ntawd na yom. Ces cov kwv tij no thiaj mus hais lawv niam thiab txiv xa xov rau niam thiab txiv ces niam thiab txiv tsam tsam ces yuav tseem kom peb rov qab sawv daws rov qab mus no na yom. Peb sawv daws rov qab mus no ces niam thiab txiv os, kuv niam thiab kuv txiv los thiaj tias li ces peb sawv daws rov qab, kom peb sawv daws muaj coj mej koob tuam mej koob thiab coj ub cov no tej es coj peb mus no yom, coj ntxhais ua luag tej coj ib laj tej peb sawv daws mus rov qab mus no na yom. Ces peb sawv daws rov qab mus ces mus txog ces niam thiab txiv mas tsam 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 kawg nkaus li ces xav ntaus tus ntxhais uas kuv tus poj niam no na yom. Ces kuv los niag ruam ruam thiab ruam ruam qauj thiab hnub nyoog los tseem yau thiab ces ntshai ntshai ces nkaum puag tim tej kaum tsev xwb ces tsis kav hais ib lo lus li na yom, tsis kav hais ib lo lus los sis tias tsis kav hais ib lo lus thov niam thiab txiv na yom. Ces cov kwv tij uas nrog kuv mus no los kuj tsis txawm tias cas koj yuav ruam ua luaj twb yog poj niam cas yuav ruam ua luaj tsis paub tham ib lo lus tsis paub thov niam thov txiv ib lo lus li no ces qhia yus ces yus mam li ntxeem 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 tau ib los, mam ntxeem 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 tau ib los na yom. Thaum ntawd mas yus tseem twb tsis tau paub pe niam tais yawm txiv thiab tseem twb tsis tau paub hais ib lo lus rau niam tais yawm txiv zoo siab na yom. Ces peb hais ces kuj hum ces peb kuj los tsev na yom, lawv kuj tias lawv kuj teem caij teem nyoog, teem hnub nyoog noj los sis noj haus ua tshoob ntawd na yom. Lawv thiaj teem caij teem nyoog li ntawd rau peb ces peb los ces los txog lub sij hawm ntawd ces peb kuj npaj npaj ces npaj tau ces mus noj tshoob na, peb mus noj tshoob ces peb mus ces ntuj los los nag tag kev ces ntuav kev kawg nkaus li ces peb mus ua tshoob mas mus tau ib hmo ob hnub ob tog tsaus no yom. Ces peb mus los txog mas kuv niag neeg tsis haus cawv ces haus cawv mas qa tej caj dab tej txhaws tag caj dab tej to tag na yom. Ces peb mus haus cawv los txog ces kuv tus poj niam wb txawm los ua neej nyob tau ntshe ntev li thaj tsam ntawm ib xyoos los mus sis li ntawd xwb na yom. Ces kuv tus poj niam ces ntshe kuv tseem yau thiab hnub nyoog los tseem mos thiab, ces ntshe kuv tsis paub hlub los sis tias li ntawd thiab na yom, thiaj tsis paub hais lus zoo thiab na yom. Ces kuv tus poj niam txawm sij hu xov tooj rau nws tus qub hluas nraug uas mus kawm ntawv ntawd na yom. Ces hu hu ces kuv los kuj chim chim siab thiab ces kuv kuj npau npau thiab ces kuv kuj ua cuag me nyuam yaus thiab na yom. Ces khiav rau ub khiav rau no kuv na yom, khiav rau ub khiav rau no thiab cuag me nyuam yaus thiab ces ntshe nws los kuj nco nco nws tus qub hluas nraug thiab nws pheej chim chim rau kuv thiab ces los txog hnub ntawd ces peb mus lub sij hawm ntawd ces txawm yog lub sij hawm uas pib los ncaws nplej ncaws teb na yom. Ces kuv txawm, peb kuv poj niam thiab kuv thiab kuv tus niam tij thiab kuv tus muam thiab no yom, thiab kuv tus muam yau uas yau kuv ntawd thiab kuv tus tij laug thiab peb sawv daws, kuv tus tij laug nrab tsis tau yuav poj niam thiab na yom, peb sawv daws thiaj li mus teb los na yom. Peb sawv daws mus teb los na yom, peb ces mus nyob ib lub teb txawv nram, ib lub teb txawv, ho peb hnub no ces peb yuav npaj los mus, peb yuav los mus ua ib daim teb txawv nyob rau ib qhov chaw qhov deb thiab yom. Ces peb npaj riam npaj txuas, npaj hlau, npaj tuam txhob lossis tias pav txhwb li ntawd na yom. Ces peb yuav npaj los mus txhem teb lossis tias npaj los mus ncaws teb li ntawd na yom. Ces peb txawm npaj txhua txhua, npaj txhuv noj li ntawd na yom. Peb los txog tsev ces npaj txhuv noj no tab sis los txog tsev ces tsis tau muaj txhuv no yom, tsis tau muaj txhuv ces lawv kuj kom kuv tias kuv mus luam txhuv no yom, mus tuav txhuv no yom. Ces thaum wb los teb los ces wb kuj sib cav los puav thiab mas yom, ces sib cav sib ceg los tias sib ywm los puav me nyuam yaus ces tsis paub qab hau thiab no, hnub nyoog 15 16 xyoo ces kuj tsis paub qab hau thiab, tsis paub tias sib cav sib ceg thiab no yom. Ces wb los txog tsev no ces kuv txawm, lawv kom kuv mus tuav txhuv no ces kuv txawm khaws ib see nplej no mas, ib see nplej no yom, kwv coj mus luam na yom, kwv coj mus tuav no yom, maiv txhuv no yom, coj mus maiv ces kuv txawm khaws seev nplej mus maiv lawm na. Ces tshuav kuv poj niam thiab kuv tus muam thiab kuv niam tij lawv nyob hauv tsev no yom. Ces kuv mus no ces peb thaum ntawd ces peb ho yug npua thiab na yom, ces niam thiab txiv lawv los hais tias koj mus no ces koj mus luam, koj mus maiv txhuv no ces koj mus koj nqa ib lub seev thiab ces koj mus ntim cov, koj mus yuav cov xua thiab no yom, xua nplej no yom, coj los pub npua thiab no ces kuv mus ces kuv txawm me ntsis npau npau thiab ces kuv ho tsis nqa seev los tias nqa lub hnab mus ntim cov xua nplej no yom. Ces kuv txawm tsis nqa no ces kuv mus txog ces kuv tsis nqa ces kuv txawm hu xov tooj los rau kuv tus niam tij tias kom nws nqa lub hnab tuaj rau kuv ntim xua nplej no yom. Ces kuv nqa lub hnab tuaj ntim xua nplej no ces kuv thiaj li, nws thiaj nqa lub hnab tuaj kuv ntim xua nplej lawm ces tshuav kuv tus muam yau kuv ntawd thiab tshuav kuv tus poj niam ntawd nyob pem tsev na yom. Ces lawv tuaj tag lawm ces nws txawm mus noj tshuaj, nws txawm mus noj tshuaj na yom, txawm mus noj tshuaj tuag na yom. Ces qab hau tsis paub ces luam txhuv los txog ces tsis paub qab hau uas nws yeej quaj nyob hauv txaj ces me nyuam quaj ciaj quaj kawg lub hu maiv rau neej tsa ces quaj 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 ces hais ub hais no rau neej tsa ces hais tias neej tsa tsis tuaj ces yuav tuag lawm tsis pom no na yom. Ces ua ua ces quaj quaj ces kuv tus niam tij thiaj noog hais tias puas yog koj noj tshuaj lawm no yom. Puas yog koj noj tshuaj lawm los tsis yog qhia rau kuv tus niam tij no yom, ces kuj tsis qhia na. Nws kuj tsis qhia tsis hais ib lo lus li ces kuv noog los kuj tsis qhia li ces ntawm peb ntawd thiaj muaj ib tug phauj no yom, ib tug phauj no yom, tuaj noog, tuaj noog hais tias puas yog noj tshuaj no, noj tshuaj ces qhia no na yom, tsam ces peb ho cawm tsis tau koj thiab no yom. Ces ua ua ces kuv poj niam los kuj hais tias tawv tawv thiab yom, tsis tshua mloog lus thiab ces txawm tsis qhia rau tus phauj ntawd thiab ces nyob nyob ib chim ces cov tshuaj ntawd na yom, cov tshuaj ntawd twb yuav huam tuaj na yom, cov tshuaj ntawd twb yuav huam tuaj lawm ces kuv tus phauj ntawd mam nug noog ces nws thiaj li qhia na, nws thiaj li qhia tias yog nws noj tshuaj lawm no na yom. Thaum ntawd ces tshuaj twb huam tuaj lawm ces ntshe nws kuj ntshai tuag thiab na yom, ces nws kuj ntshai tias tsam nws tuag thiab na yom, ces nws thiaj li qhia rau peb tus phauj ntawd na yom. Ces peb mam li mus nrhiav quav npua los sis tias mus nrhiav mis ceev li ntawd na yom los txhaum no na yom, tab sis txhaum tsis tau ces peb cov niam tij thiab cov phauj ntawd thiaj cem kuv tias nej ua neej ua li cas ua li ko yuav mus noj tshuaj dog dig zoo li no, kom kuv cia li ev tuaj mus lawb no, tuaj mus lawb nram tsev tshuaj no yom. Tab sis ntawm peb nram tsev tshuaj no mas deb no, thaj tsam li 30 kis lus kev no yom. Kuv li ev tuaj mus, lawv mam li caij tsheb tuaj tos no yom. Ces kuv ev mus ces kuv ev thaj tsam li ntawm deb kawg li os, thaj tsam li os, los muaj 1 kis lus kev ntawd xwb na yom. Ces kuv ev li ntawd ces nws huam thiab ces nws huam tshuaj thiab ces nws nti loj ua lim ua lob ces kuv kuj ev tsis tau thiab yom. Ces kuv ev mus txog tog kev ces kuv ntshai ntshai thiab ces nws txawm poob na yom. Thaum ntawd mas nws ib sij hais pab tag zog li os, thaum ntawd mas huam tshuaj lawm na yom. Ces ib sij hais pab tag zog na, ces thiaj li poob hauv puam teb no yom. Ces peb tus txiv ntxawm tuaj txog ces peb tus txiv ntxawm thiaj tsawm tsawv kuv tias nej cov neeg ntawm ko ua neej ua li cas yuav ua dog dig zoo li ko, mus noj tshuaj tuag dog dig li ko no yom. Ces thaum ntawd tuaj txog ces kuj huam huam lawm ces tsis muaj neeg nyob ze ntawd thiab ces peb tus txiv ntxawm thiaj tsawm tsawv ces thiaj muab coj los tsau dej kom tshuaj txhob huam no na yom. Ces cov neeg uas laum caj pas lossis cov neeg uas tseem cov neeg noj tshuaj ntawd no yom, lawv los kuj tsis nyob tsev thiab ces kuv ua mus ua los ces kuj cawm tsis laib ces nyob ces kuv tus poj niam cia li tuag na yom. Cia li tuag ces peb muab coj los tsev ces coj los hu kwv tij neej tsa ces niam tais yawm txiv tuaj txog mas lawv txawm tsa kuv, lawv txawm tsa kuv mas kuv mas ruam ruam tsis paub dab tsi tsis paub hais ib lo lus li. Lawv hais noog los tsis teb paub quaj xwb ces lawv txawm tsa ces lawv muab kuv coj mus kaw thiab no yom. Coj mus kaw thiab no yom, tiam sis mas lawv thiaj hu cov neeg uas cov nom, tiam sis cov neeg ua hauj lwm hauv xav lossis tias ua hauj lwm hauv chaw loj ntawd yom, tuaj no yom. Lawv muab kuv ntes coj mus kaw thiab no ces lawv thiaj hu cov hauv xav hauv tuaj no yom. Ces lawv hu tuaj txog ces thiaj li noog ub noog no ces kuv thiaj li ua siab no yom, kuv thiaj ua siab tawv qhawv thiab kuv thiaj tias kuv qhia kiag no. Ces kuv qhia tias, kuv thiaj qhia kiag tias kuv tus poj niam no ces nws yeej saib tsis tshua tau kuv thiab nws yeej tham xov tooj rau kuv hnov tag li, tab sis kuv yeej tsis hais li mas wb sib cav ces nws txawm ua li ntawd xwb no yom. Li ntawd ces neej tsa thiaj li muab peb nplua na, muab peb nplua ib tug tsiaj no yom, ib tug npua no yom, ib tug npua muaj thaj tsam li ntawm 20 kis lus ntawd, 20 kis lus ntawd na, muaj thaj tsam li ntawm 20 kis lus ntawd coj los ua tua rau neej tsa noj no ne yom. Tiam sis peb muab tua tag li ntawd ces lawv ho kuj tsis noj thiab no yom. Lawv kuj tsis noj ces lawv cia li los tsev na yom. Ces peb muab kuv tus poj niam ntawd coj los ua dab ua qhua muab tha tau ntawm thaj tsam ntawm ob hnub los sis peb hnub ntawd na yom. Ces peb thiaj li muab kuv tus poj niam ntawd coj mus zais na. Ces kuv tus poj niam ntawd tuag tag los tau thaj tsam li ntawm peb hlis los plaub hlis li ntawd na yom. Ces kuv los kuj thaj tsam li ntawm 15 los sis tias 16 xyoo ntawd thiab xwb ces tab tom kawm ntawv txog nrab thiab xwb yom. Tab sis kawm tag, ib yam li hais tias kawm tag lab cuaj no yom, lab cuaj. Los tsis paub tias nej cov Hmoob Nplog tiam sis Hmoob Thaib li ntawd tsis paub tias lab cuaj no yog mos pes tsawg na yom, mos pes tsawg na yom. Ces kuv kawm ntawv tag li ntawd ces kuv txawm los so ces txawm los yuav poj niam na. Ces txawm los muaj qhov teeb meem no thiab ces kuv txawm los so tau ib ntus ces kuv tus poj niam no poob tag ces kuv txiv thiab peb ob tug txiv hlob lawm no yom, txawm tias kuv txiv puas tso kuv mus kawm ntaub kawm ntawv lawm thiab yom. Yog tias tso no ces peb ob tug txiv hlob ntawd tso, peb ob tug txiv hlob ntawd thiab ob tug tub thiab tso kuv peb mus kawm ua ke no ces kuv txawm mus kawm ntawv na. Txawm tso peb mus kawm ntawv ces mus ua ntaub ua ntawv tag ces peb txawm mus kawm ntawv. Ces peb mus kawm ntawv tau thaj tsam li ntawm tias rau lub hlis ntawd na yom, hais tias tag ib nrab ntawv ntawm ib xyoos ntawd no yom, tag ib nrab xyoo ntawd no yom. Ces mus kawm thaum tseb tseb nplej ntawd txog 30 na yom. Txog 30 li ntawd ces kuv txawm los tsev, peb txawm los tsev los so los noj peb caug ces, los so noj peb caug ces peb txawm mus ua si dhia pob peb caug na yom. Ces thaum peb kawm ntawv ntawd ces kuv tus tij laug, tij laug nrab ntawd na yom, kuv twb yuav poj niam ua ntej nws no yom, tsis tau yuav poj niam ntawd, zaum no ces nws ho yuav poj niam lawm thiab. Ces peb los kawm ntawv, peb los noj peb caug ces kuv thiaj li los ua si los tiam sis dhia pob na yom. Ces peb txawm mus tham tau ib co hluas nkauj na. Tus hluas nkauj no ces yus ces yus kuj ruam thiab na yom, yus kuj muaj ib zaug poj niam thiab. Tus hluas nkauj no mas yog nkauj xwb os, nkauj xwb tsis tau muaj hluas nraug los sis tias tsis tau muaj dua txiv na yom. Ces peb txawm mus tham tau tus hluas nkauj no ces kuv muaj ib tug kwv tij thiab, wb txawm mus tham tau ob viv ncaus. Ob viv ncaus no ces ob viv ncaus kwv tij thiab xwb yom, ib yam li wb thiab xwb yom, txiv hlob txiv ntxawm yug thiab xwb yom. Ces kuv tus kwv tij no mas nws yau kuv na yom, tab sis nws ho lawm txiv ntxawm, ces nws txawm mus tham tau peb tug ob viv ncaus no yom, txawm tham tau kuv tus poj niam thib ob ntawd tus txiv ntxawm lawv cov ntxhais thiab yom. Ces peb mus tham tham ces wb txawm muaj ib hnub ces peb txawm sib yaum no, peb sib yaum ces peb txawm tias peb caij sib cav mus ua si no yom. Ces peb txawm caij sib cav mus ua si ces peb caij mus deb deb ces peb mus ncig ua si rau ub rau no txhua txhia lub zos na yom. Ces peb los txog ib qho thaj tsam, ib thaj tsam kev me ntsis ntxhab ntxhab na yom. Ib thaj tsam kev me ntsis ntxhab ntxhab ces kuv thaum ntawd los kuv kuj tseem kawm ntawv thiab, ho kuv tus txiv ntxawm ntawd no mas nws ho tsis kawm ntawv, tab sis nws yau kuv tab sis nws ho tsis kawm ntawv na yom. Ces peb los txog thaj tsam kev ntawd ces los txog ntawd ces wb txawm tias nyob tsis nyob twj ywm thiab ho wb txawm tias los txog no ces dawb dav thiab zoo zoo, kev ncaj ncaj ces neb tsav tsheb cav rau peb caij mus ua si no yom. Ces los txog thaum ntawd ces kuv tus txiv ntxawm no tus hluas nkauj uas yog nws tus poj niam no mas nws tsis paub tsav, nws tsis paub tsav tsheb ces kuv tus poj niam nws paub tsav me ntsis na yom. Ces kuv tus niam ntxawm uas kuv tus kwv txiv ntxawm ntawd tus hluas nkauj tsis tshua paub tsav na yom. Tsis tshua paub tsav ces tsav ob tug ces muab ob tug ua tsoo ya los ya tsheb ces ntsej muag tej tawg tag, khaub ncaws tej ntuag tag ces ua ces peb tsis paub qab hau dab tsi, peb me nyuam yaus tsis paub qab hau dab tsi ces peb cia li tias ua yuj no ntov tsheb no ces mus txog tsev ces niam thiab txiv kawg cem xwb ces kom yuav xwb no yom. Peb cia li xav tau lub tswv yim no ces peb cia li nco ces yog no yuav xwb no ces tus txiv ntxawm ntawd cia li coj tus niam ntxawm ntawd coj los yuav coj los lwm qaib no yom, ua poj niam na yom. Ces kuv thiaj coj kuv tus hluas nkauj wb mus tsev lawm. Ces wb mus tsev lawm ces tus hluas nkauj, kuv tus txiv ntxawm ntawd thiab nws tus hluas nkauj cia li los sib yuav lawm na yom. Ces tau kuv los tsev ces lawv txawm tias li ces koj yuav ces yuav thiab no yom, ces hnub tom qab kiag xwb na, hnub tom qab kiag xwb ces kuv cia li tuaj yuav kiag kuv tus hluas nkauj no thiab na yom. Kuv mas kuv yog ib zaug yawg ntsuag lawm yom, kuv yog ib zaug yawg ntsuag lawm ces kuv kuj tus hluas nkauj no ces nws kuj yog nkauj xwb no yom, ces kuv kuj tuaj yuav kiag thiab na yom. Ces tuaj yuav ces mus ua tshoob ua kos ntawm kuv tus txiv ntxawm no thiab peb ces mus ua tshoob ua kos ces mus ua tshoob ua kos tag ces niam thiab txiv kuj tsam tsam thiab lawv kuj tsis pub yuav kuv li thiab no yom. Mus ua tshoob ua kos ces lawv tsam tsam tag zog ces kuv los kuj yog neeg tsis kawm ntawv thiab ces lawv tsam tsam ces lawv tsis pub yuav li tab sis ua ces lawv kuj pub thiab. Ces muab ua tshoob ua kos tag ces kuv cia li, kuv yeej hais tias kuv yuav tau koj mus ces koj nrog kuv niam thiab kuv txiv nyob ho kuv yuav mus kawm ntawv no yom, ces lawv kuj kam kam thiab yom. Ces yuav tau los ces kuv cia mus kawm ntawv na. Yuav tau los txog tsev lwm qaib tag xwb ces lub sij hawm ntawd ces kuj yog lub sij hawm uas tab tom yuav xeem ntawv thiab ne yom. Ces kuv cia li tuaj lawm na, kuv cia li tuaj mus kawm ntawv thiab xeem ntawv lawm ces tav caij uas ua tshoob ua kos ces kuv mam li los xwb na yom. Ces ua tshoob ua kos tag ces kuv yeej mus kawm kuv ntawv tag li so ntawv ces kuv mam li los xwb yom. Ces wb sib yuav tau los ntawm peb lub xyoos, kuv sib mus kawm kawm ntawv thiab ces kuj tsis muaj tau me nyuam thiab yom, ces twb sib yuav tau ntawm peb lub xyoos na. Ces lub sij hawm ntawd ces kuv twb mus kawm yuav tag ntawv lawm na yom, ces thiaj mam muaj nyuam ces lub sij hawm kuv twb yuav so ntawv ces kuv txawm yug tau, txawm muaj nyuam ces txawm yug tus me nyuam no yom, ces tau ib tug me ntxhais na. Ces kuv mus kawm kawm ntawv los txog ces tus me ntxhais twb loj loj na yom, ces lub sij hawm ntawd kuv so ntawv ntawd no ces yog lub sij hawm pib dob nplej los sis tias li ntawd na yom. Ces muaj ib hnub kuv twb so ntawv no yom, ces muaj ib hnub ces los txog tsev ces peb txawm mus ua teb no ces kuv txawm caij lub tsheb cav thiab, kuv txawm caij lub tsheb cav thiab thauj poj niam thiab peb mus ua teb no yom. Thauj poj niam thiab caij lub tsheb cav thiab peb mus ua teb no ces peb mus no ces txoj kev no yom, txoj kev no ces lawv sam sib pib khawb khawb thiab ces nplua nplua no yom. Ces peb mus txog ib thaj tsam kev me ntsis nkhaus ces kuv txawm me ntsis tsav me ntsis ceev thiab yog thaum hluas thiab ces tsav tsheb los me ntsis ya ceev thiab ces txawm muab peb ua ntog no yom. Peb ua ntog ces lub tsheb ces tsheb cav ces kuj piam qho ntsis qho ntsis los dig thiab xwb. Ces peb mus ib hnub teb kuv hauv caug los kuj ntuag tag thiab yom. Ces peb mus ib hnub teb los txog ces niam thiab txiv no mas nyob tsev, niam thiab kuv txiv os, niam pog txiv yawg no mas nyob tsev no yom. Ces peb ib hnub teb los txog ces niam pog thiab txiv yawg ces txawm cem kuv tias, kuv niam mas kuj tsis cem luaj twg na yom, kuv niam kuj tias tsuav tsis raug qhov twg tsheb piam qhov twg kho tau ho tsuav tsis raug nej qhov twg xwb no yom. Tab sis kuv txiv mas yog ib tug neeg nyaum nyaum ces tsam tsawv kuv ces kuv txiv mas tsawm tsis yog zaum no xwb os, kuv twb thaum kuv uas tseem me zog no yom, uas muab hais ua rau rais na yom, thaum kuv tseem me zog ntawd kuv muaj ib lub tsheb cav uas cov tsheb siab siab ntawd na yom, ua ntog mas kuv txiv twb txawm tsawv kuv thiab txawm tsawv kuv lig lias rau kuv na yom. Tab sis zaum no ces kuv tseem rov qab muaj ntog thiab ces tsheb piam tag ces kuv txiv txawm tsawv kuv tias kom neeg zoo li kuv no piam piam cuab li ces kom kuv yuav mus qhov twg mus, kuv nyob ces muab kuv txiv tej yam twg ua piam tag li kom kuv yuav mus qhov twg mus no na yom. Ces kuv thiaj tu tu siab, kuv quaj quaj ces kuv quaj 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 ces kuv thiaj hais rau kuv poj niam tias zoo li no ces yus twb tsis muaj tsheb cav ces ua liaj ua teb los mus tawm xwb ces kom kuv tus poj niam ntawd nyob thiab kuv tus poj niam ntawd tus me nyuam es kuv yuav mus ua dag ua zog lossis mus ntaus dag ntaus zog ib ob xyoos seb puas tau yuav tsheb no na yom. Kuv cia li sau li ntawd ces kuv thiaj li mus na. Kuv mus lawm ces kuv txiv paub tias kuv mus no ces kuv txiv noog kuv poj niam ces kuv poj niam kuj tsis qhia thiab na. Tab sis tom qab no mas nws hais txawv thiab yom. Ces kuv poj niam kuj tsis qhia thiab ces kuv tuaj mus ces kuv txiv kuj tuaj nrhiav kuv nram nroog thiab yom, tiam sis kuv twb nce tsheb ces kuv pom kuv txiv thiab tiam sis kuv kuj chim chim ces kuv cia mus kuv na. Ces ntawm qhov chaw peb mus ua zog ntawd no mas kuv tus tij laug hlob twb mus ua ntej thiab ces kuv thiaj mus ua zog tau thaj tsam li ntawm ib ob hlis ntawd yom. Ces kuv mus ua zog tau thaj tsam ib ob hlis ntawd ces kuv tij laug los mus ntev thiab ces kuv kuj mus ua tau ib ob hlis ntawd ces kuv thiaj tau ntshe muaj plaub tsib los tsis yog lab nyiaj ntawd xwb yom. Noj noj thiab ces plaub tsib lab nyiaj ntawd xwb ces kuv kuj muab xa los rau niam thiab txiv lawv them kuv cov nyiaj uas kuv mus xeem ntawv thiab mus kawm ntawv li ntawd na yom. Li ntawd xwb ces kuv txawm tsis los tsev thiab. Ces kuv nyob nyob ces kuv chim chim siab ces kuv kuj tsis los tsev li thiab ces kuv mus tau thaj tsam li ntawm tsib rau hli ntawd los kuv kuj tsis los tsev li. Kuv los tsev los kuv ntshai niam thiab txiv cem thiab ces kuv pheej los txog nram nroog xwb ces kuv los nyob nyob nrad kuv yees ces kuv rov qab mus xwb yom. Kuv thaum ntawd los kuj phem phem thiab na, phem phem thiab ces mus ces thaum ntawd mas tsis tau muaj xov tooj li os, tsis tau muaj cov xov tooj uas tam sim no muaj nqis no yom, tau cov xov tooj uas pob xwb no, tsis tau cov xov tooj uas lawv hais tias noj mag no yom, kov iav ntawd no yom, cov xov tooj ntawd na. Ces txom nyem thiab na yom. Ces mus ua mus ua tuaj ces kuv txawm mus yuav tau, kuv ua zog ces kuv txawm mus yuav tau lub cov xov tooj uas kim ib yam nyiam no na yom. Kuv txawm mus yuav tau cov xov tooj ntawd ces kov kov Facebook lossis tias kov kov ub kov no li ntawd na yom. Ces ua ua mus ua tuaj ces txawm tsis xav los tsev lauj, mus ua mus ua tuaj tsis xav los tsev ces nyob nyob ces kuv poj niam los ntshe nws nyob nyob ces nws kuj chim chim thiab ces nws txawm tsis mus pab niam thiab txiv ua liaj ua teb li, nws txawm pheej zov nws nyuam xwb. Nyob tsev kiag xwb los txog tsev ua hmo los tsis noj, hmo los tsis ua, niam thiab txiv los txog lawv mam ua lawv noj, hu noj los tsis noj na yom. Ua npau ces nws txawm khiav khiav mus ua nkauj fa ces muaj ib zaug ces kuv txawm los, los ces niam thiab txiv lawv txawm kom kuv los tsev seb os kuv yuav los tsis yuav no na yom. Ces los txog tsev ces niam thiab txiv lawv txawm hu kwv tij lossis tias hu neej tsa tuaj na yom, tuaj hais seb puas yuav los tsis yuav no yom. Ces kuv kuj tsis pom qab hais li cas thiab, lawv tsawv tsawv ces, lawv tsawv tsawv kuv ces kuv thiaj li ces yuav ces yuav no yom. Ces yuav ces hmo nyob ib hmos xwb na, kuv los nyob tau ib hmos kiag xwb yom. Ces hnub tom qab kiag xwb ces niam thiab txiv lawv los kuj tsawv tsawv kuv ces kuv chim chim siab thiab yus neeg txom nyem thiab yus tseem tsis muaj tsheb lossis muaj tsheb cav nrog luag caij thiab ces lawv tsawv tsawv thiab ces kuv thiaj li ua ib siab kuv tias tsawv lawm ces kuv rov qab mus no na yom, kuv thiaj khiav rov qab thiab. Ces kuv khiav mus na yom, kuv khiav mus ua zog ces peb mus ua zog no ces peb mus ua, hais tias mus ua koom ti no yom, koom ti no tiam sis mus ua koom ti no ces hnyav hnyav thiab xwb no yom. Ces mus mus ces mus mus tau ob peb hlis no ces niam thiab txiv lawv txawm hu xov tooj tuaj tias koj poj niam khiav lawm seb yuav los tsis yuav no yom. Lawv tuaj haib koj yuav ces yuav, ho tsis yuav ces lawv yuav nrauj no ces hais tias thaum ntawd ces kuj tsis tau muaj ntaub ntawv sib yuav thiab no mas yom, tsis tau muaj ntaub ntawv tias ua niam txiv thiab no yom, ces kuv thiaj tias nrauj ces nej nrauj nej no ces lawv thiaj muab wb sib nrauj na. Muab wb sib nrauj ces lawv tsawv tsawv kuv ces kuv yeej tsis los tsev li na, kuv yeej tsis los tsev li ces kho kho siab thiab chim siab no yom, yuav ob tug poj niam thiab ces chim siab kho kho siab ces kuv txawm pheej tsis los tsev ces kuv nyob nyob ua zog ces kuj mus ub mus no thiab xwb tsis tau nyiaj li thiab kuv niag neeg loj loj leeb thiab txom nyem thiab ces yus ntshai ntshai ub ntshai no thiab, ntshai khaub ncaws tshiab ntshai xov tooj tshiab thiab ces ua tau los muab yuav xov tooj tshiab khaub ncaws tshiab tej tag xwb ces kuv ua ces kuv txawm txog 30 no yom, kuv txawm los tsev na. Kuv tus tij laug no mas thaum kuv tseem kawm kawm ntawv ntawd xwb ces nws twb mus ua thab ham lawm no yom. Nws mus thab ham lawm ces txog lub sij hawm uas kuv yuav los tsev no ces kuv tus tij laug txawm los tsev thiab. Ces kuv tus tij laug los tsev ces kuv tus tij laug los tsev ces kuv txawm los tsev thiab ces nws txawm yuav tau ib lub tsheb cav na yom. Ib lub tsheb cav yog cov tsheb cav uas thaum ntawd ces yog tam sim no ces yog 20 lab na yom, tab sis thaum ntawd ces yog 19 lab xwb, yog no 20 lab na yom. Ces nws txawm yuav tau lub tsheb cav ntawd na, lub tsheb cav tshiab tshiab na yom, txog 30 ntawd na yom. Ces hmo ntawd ces yuav txog 30 ntawd ces txawm nyob nyob txog 30 na yom, plaub tsib hmo tom qab ces txawm txog 30 na. Txog 30 ces kuv txawm nyob tseem nyob twj ywm ho kuv tseem muab kuv tus tij laug ntawd lub tsheb cav na yom, tsheb cav coj mus thauj hluas nkauj ua si los tiam sis mus tham hluas nkauj na yom. Ces txawm muaj ib tug kwv thiab ib tug txiv ntxawm peb mus tham hluas nkauj ua ke, peb tus txiv ntxawm no mas yau kuv, kuv yog tus hlob na yom. Ces yau kuv thiab ces peb tus kwv thiab peb tus txiv ntxawm ntawd peb txawm mus tham hluas nkauj ces peb txawm thauj hluas nkauj mus ua si na yom. Thauj hluas nkauj mus ua si no, thaum mus ces kuj tsis ua cas os, thauj hluas nkauj ces kuj tsis ua cas na yom. Thauj hluas nkauj ces kuj tias mam mam thiab xwb tsis ua cas na yom. Peb los peb twb xa hluas nkauj, kuv tus txiv ntxawm thiab kuv tus kwv ntawd tsis tau los ho kuv twb xa hluas nkauj kuv twb los ces kuv los txog tom tog kev ces muaj ob tug phooj ywg uas peb cov phooj ywg nyob tom tog kev nyob no yom, haus npias tom tog kev na. Ces kuv los txawm los nres tsheb cav ntawd, kuv txawm los nres nrog ob niag zaum zaum ces ob niag kom haus npias no ces kuv kuj tsis haus thiab yom. Ces kuv cia li los na, ces kuv tus uas txheem tsheb no yom, kuv tus txheem tsheb ces kuv muab txheem tsheb no ces kuv txawm tsis nco qab qhau kuv tus txheem tsheb ntawd na yom. Ces txawm los txog ib ntu kev nkhaus dhau plaws ob tug phooj ywg tom ntej no xwb na yom. Ces kuv txawm ya ceev ceev ces tus txheem tsheb ntawd cia li kem hauv av no yom, hauv puam teb os txoj kev no yom, txoj kev tsheb no yom, kev tsheb no mas yog pob zeb os yom. Ces kuv cia li ya mus npluav cov laj kab sab nram uas ko na yom. Ya mus npluav ntawm ko ces ua tsheb piam tag thiab tsheb, kuv tus tij laug ntawd lub tsheb tawg tag ces thaum ntawd kuv kuj tsis nqa nyiaj thiab na, kuv tsis nqa nyiaj thiab na yom, nqa los yog 200 txhiab los hauv nab ris los tias 300 txhiab hauv nab ris xwb na yom. Ces tsheb piam tag ces ntawm zej ze ntawm kuv nto tsheb ntawd ces txawm muaj ib yim kwv tij Hmoob kho tsheb ntawd thiab. Tab sis yim kwv tij Hmoob ntawd tuaj xauj xauj ces yim kwv tij ntawd thiaj tias lub tsheb no mas kho mas yuav tag li ntawm 2 lab 5 los sis 3 lab tawm ntawd no yom. Ces thiaj hais li ntawd ces kuv kuj tsis muaj nyiaj thiab ces kuv tsheb piam tag tsis tau tsheb los tsev no ces kuv thiaj li qiv tus kwv tij ntawd lub tsheb los tsev no yom. Los ces kuv ntshai ntshai ces kuv muab yim kwv tij ntawd lub tsheb txawb tom kev xwb os. Ces kuv cia li xuas dub los pw lawm xwb no yom. Kuv cia li xuas dub los pw xwb ces hmo ntawd ces peb ua peb caug tag kis xiab ib thiab yom, ces kuv txiv qaug cawv thiab ces los txog ces kuv twb tsis pom lub tsheb ces kuv twb tsawv tsawv, kuv txiv tias koj muab kuv tus tij laug lub tsheb ua twg no ces kuv tias kuv muab ntog piam tag lawm no ces kuv txiv mas tsawv tsawv kuv yuav muab kuv tua li na, xav muab kuv tua ciaj ntawd no yom. Tab sis kuv tus tij laug tuaj kuj tuaj cheem thiab hais thiab kuv tij laug thiaj tias kav liam nws twb piam tag, piam tsis piam los twb piam tag lawm, suav tsis raug nws ces zoo lawm, tsheb ces piam tag mam kho no yom. Kuv tij laug ntawd mas siab kuj ntev ntev thiab kuj zoo rau kuv tag zog thiab na. Ces thiaj li txiv tsawv tsawv kuv tiam sis kuv tij laug tsis pub tsawm thiab ces kuv tij laug thiaj mus xauj tsheb muab tsheb kho, kho tau tag ces kuv txiv tsawv tsawv kuv ces noj peb caug tag ntawd ces kuv txiv yeej tsis pub tsheb kuv caij li os yom, ces kuv mus ko taw tham hluas nkauj los mus ko taw, mus ub mus no los mus ko taw xwb ces xws li kuv ho kho siab thiab chim siab thiab no yom. Ces kuv cia li khiav rov tuaj mus ua zog na. Kuv khiav tuaj mus ua zog ces rov tuaj mus ua zog nyob rau nram nroog ces tuaj tuaj ntev ntev ces txawm paub tau ib tug hluas nkauj uas kuv tus poj niam tam sim ntawm no na yom. Ces kuv txawm tuaj paub tau kuv tus hluas nkauj ntawd ces kuv tuaj paub tau kuv tus hluas nkauj ntawd ces sib sib tham ces nws txawm muab siab rau kuv thiab os. Kuv ces kuv yeej yuav ob zaug poj niam na yom, muaj ob zaug poj niam, ib tug no ces tso kuv tseg ho ib tug no ces wb sib nrauj thiab na yom. Ces kuv thiaj li wb sib tham thaum ib ntus ntshe thaj tsam li ntawm ob los sis tias peb lub hlis ntawd xwb na yom. Ces kuv txawm los tsev na, kuv txawm los tsev ces los txog tsev ces kuv txawm mus, hmo ko ces kuv txawm mus tham nws na yom, mus ntsib nws ces, mus ntsib nws ces muaj muaj siab thiab sib nyiam na yom. Ces hmo ko kuv mus ntsib kuv tus hluas nkauj los txog tsev ces kuv txiv txawm kuv tias twb yuav mus cas ho tsis mus kom ncaj qha es ho tseem rov qab los dab tsi thiab no yom. Rov qab los dab tsi thiab no yom. Ces txawm kuv ces kuv txiv ntaus, muab kuv ntaus, muab kuv tus tij laug ntaus no yom, muab kuv ntaus na. Hnub nyoog yeej 20 ntau xyoo los tab sis kuv txiv tseem ntaus kuv thiab na yom. Ces kuv tus tij laug kuj twb cheem cheem ces kuv txiv cia li muab ntaus ces muab ntaus tsawv kuv ces tseem kom kuv sau nra khiav mus xwb no na yom. Thaum ntawd mas tu tu siab xav tias tuag kiag los cas niam twb loj loj lawm, yus twb khwv tau yus noj yus haus lawm cas xav tias niam tuag kiag los cas niam tag lawm thiab no. Ua siab ua siab ua no yom, kuv thiaj li khiav no yom. Kuv thiaj li sau nra ces kuv thiaj li hu xov tooj mus rau peb tus txiv ntxawm uas thaum ntej uas ntxov ntawd mus nrog lawv ntaus nplej ntawd no yom. Kuv thiaj li hu xov tooj rau peb tus txiv ntxawm ntawd tias kuv yuav mus nrog nws nyob no ces peb tus txiv ntxawm no kuj muaj ob tug tub thiab no yom, tiam sis mas hlub hlub peb cov kwv tij thiab yom, hlub hlub kuv niam thiab kuv txiv lawv thiab hlub hlub peb cov me nyuam thiab ces kuv thiaj li sau nra mus nrog peb tus txiv ntxawm nyob no. Tiam sis kuv sau nra nrog peb tus txiv ntxawm nyob nyob tau ntshe muaj plaub tsib hnub xwb yom. Ces lub sij hawm ntawd lub sij hawm nyob khoob thiab xwb ces peb tus txiv ntxawm ntawd tub thiab wb txawm sib mus tham tham kuv tus hluas nkauj ntawm no na yom. Ces kuv thiaj hais rau peb tus txiv ntxawm tias kuv yuav poj niam, kuv los tsev no ces kuv los yuav poj niam xwb tiam sis kuv txiv txawm tsawv kuv ces kuv thiaj tuaj pem no xwb es peb tus txiv ntxawm ntawd puas kam tsa kuv no na yom, tsa kuv yuav poj niam no na yom, kuv yuav poj niam nws kam them no na yom. Ces peb tus txiv ntxawm ntawd kuj tias kam kawg, ho peb tus txiv ntxawm ntawd tus tub los nws kuj tias yog koj yuav ces koj yuav rau es kuv mam yuav tom qab no thiab na yom. Ces peb tus txiv ntxawm ntawd kuj kam thiab yom. Tiam sis kuv tus tij laug ho tham qhia kuv txiv tias yog kuv los no ces kuv yuav los yuav poj niam thiab na yom. Ces kuv txiv los kuj tias phem phem los kuj tsis phem thiab mas yom, kuj zoo thiab na yom, tiam sis yus ua ib nyuag qhov yam twg piam no ces nws tsawv yus xwb na yom. Ces kuv txiv thiaj tias li yog yuav poj niam no ces los tsev los yuav poj niam rau kuv txiv nta, nrog kuv txiv nyob no na yom. Ces kuv thiaj xav xav mus xav los yog niam txiv xya yus lawm tiag ces kuv thiaj li los na yom, kuv thiaj li los yuav poj niam nta, kuv txiv nta ces kuv thiaj yuav poj niam no yom, tus no ces yog tus thib peb no yom. Ces kuv yuav poj niam no ces, kuv poj niam no ces kwv tij neej tsa los zoo zoo thiab kuv poj niam los kuj nquag thiab zoo zoo ces kuj kev kom zoo zoo kuj tsis zoo them them thiab kom phem phem los kuj tsis phem thiab na yom. Kuv niam txiv nyob ces yeej sib cav sib ceg thiab muaj sib cav sib ceg thiab tiam sis kuj zoo thiab yom. Ces tam sij hawm tam sim no ces kuv kuj muaj me nyuam los sis me tub me nyuam lawm thiab kuv poj niam los kuj ua neej nyob zoo zoo li qub thiab. Kuv ua neej xwm luag tes thiab kom zoo zoo muaj muaj nyiaj muaj txiaj los tsis muaj, muaj muaj noj muaj haus los tsis muaj thiab tiam sis kom phem phem los kuj tsis phem thiab yom. Ces kuv zaj dab neeg ces kuj los xaus no thiab xwb. Phem phem kuv phem phem thiab los kuv lam muab tham tu tu siab ces kuv lam muab tham rau saum no rau peb sawv daws tau mloog, ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau mloog, cov uas yuav ob peb tug poj niam los sis tias neeg txom txom nyem ib yam li kuv, saib nej puas txawj sib li kuv thiab xwb, kuv lam muab tham rau saum huab saum cua no rau peb sawv daws tau mloog thiab xwb. Ces ua tsaug rau ntawm tus kwv uas koj tseem muab zaj no tuaj rau kuv tham thiab yom, ces kuv muab tham li kuv ntiag tug los thov koj txhob xav li cas thiab, thov koj zam txim pub rau kuv thiab, txawm tias kuv muab tham rau tsis zoo thiab tham tau li cas los thov kom koj zam txim pub rau kuv thiab na. Ces ib tsoom phooj ywg sawv daws, ua tsaug nej txhawb txhawb nqa kuv thiab nej mloog kuv zaj sab sij huam, zaj dab neeg zaj neej neeg no los thaum pib los txog thaum xaus thiab na yom. Ces ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws thiab peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj na.